Insenerina me vaime informatsiooni nende ainete kohta, millega me töötame. Samas meie aeg on piiratud. Kui me teeme tööd, tahame siis vajaliku informatsiooni saada võimalikult kiiresti. Ja siin on selline vastuolu, mis tekib. Me tahame andme, mis on täpsed, aga tahame kuulutada vähe aega ka. Ja siin joonisel näeme erinevaid võimalusi, kuidas saada seda informatsiooni, mida vajame. Kui on vaja ainult esialgset hinnangut, võib-olla täpsus ei ole nii vajalik, siis võtame võib-olla käsiraamatus mingi väärtus. Või kui andme üldse ei ole olemas, võib-olla leiame mingi sarnast ainet ja võib-olla kasutame seda väärtus. Aga tavaliselt siis täpsus ei ole nii suur. Ja teisel pool, mõnikord tahame väga täpselt teada mingi aine omadusi. Ja selleks me tavaliselt mõõdame selle aine omadust. Aga need metoodikad võtavad rohkem aega, sa pead näiteks füüsiliselt seal laborit mõõtma midagi, aga vahepeal on muudeliid, mida me võime kasutada. Need on täpsamad kui lihtsalt mingi ruusika reegel või esialgne hinnang ja saavad näiteks anda väärtused erinevatel tingimustel, näiteks erineval temperatuuril või rõhul. Aga sa saad arvutada palju kiiremini kui mingi mõõtmine või mingi simulatsioon. Ja olukuvõrrandid ongi sellised modulid. Olukuvõrrand on avaldis, mis seob aine olukuparameetrid. Ja need võivad olla väga lihtsad, nagu ideaalgaasivõrrand on, või nad võivad olla päris keerulised mitmete parameetritega. Ja tavaliselt olukuvõrrandid võtavad sisend parameetritega temperatuur ja maht või temperatuur ja tiedus. Ja tavaliselt annavad välja rõhk või Helmholtz-energia. Ja vaatame üle kiiresti neid erinevad olekud. Siin esimene joonus on temperatuur ja rõhk. Te vist juba teate, siin on näiteks vedelfaas ja gaasifaas. See punkt siin on kriitiline punkt ja kõik olekud, mis on selles ülevalpool, on siis ülekriitilised fluidiumid. Ja siis meil on tahke olek ka siin pool joonisel. Mainin ka, et segudel ei ole kriitiline punkt, neil on kriitiline piirkond. Et see käitumine seal kriitilise punkti lähedal on keerulisem. Ja siin on joonise peal faasi tasakaalu jooned. Näiteks siin on auru vedel faasi tasakaalu joon. Ja siin on joon tahke vedel tasakaalu jaoks. Ja siin alpool on väike joon tahke ja gaasi tasakaalu jaoks. Punkt, kus kõik need faasi tasakaalu jooned tulevad kokku, on kolmikpunkt. Ja seal esineb vedelik, gaas ja tahke materjal kõik koos. Ja kui vaatame siin seda teist joonist, siin on siis rõhk ja maht ja siin joonise keskel on selline poolring või mägi. Ja selle all või selle sees on siis kahefaasiline olek. Nii et kui sul on süsteemis selline maht, sul peab olema segu vedel ja gaasi faasis, et oleks selline maht. Ja see kõige kõrgem punkt siin on kriitiline punkt. Ja selles kahefaasilises olekus me teeme, et rõhk peab olema konstantne, siis on selline sirge joon, mis ühendab neid kaks punkti. Siis on võimalik siit jooniselt lugeda ka näiteks vedafaasi tiedus ja gaasifaasi tiedus. Ja nüüd räägime täpsemalt olukuvõrranditest. On kolm peamist tüüpi, kuupvõrrandid, empiirilised seosed ja sahtvõrrandid. Esiteks on kuupvõrrandid, need on lihtsad ja sobivad hästi gaasifaasi jaoks. Aga siin on probleem, et nad ei kirjada seda vedelfaasi väga hästi. Ja siis ei saa kasutada seda vedelfaasi jaoks või vedel ja gaasi tasakaalu jaoks. Empiirilised seosed võivad olla väga täpsed, aga nad on tavaliselt keerulised, on raske neid arendada, kui seda näiteks uue ainele teha, ja need on miinused. Ja sahtvõrrandid on uuemad olukuvõrrandid, need saavad ka kirjutada vedelfaasi ja saavad olla suhteliselt täpsed. Aga need on ka keerulised, et sa ei saa ise arvutada nendega, sul peab olema mingi valmis tehtud programm tavalis, et sa saaksid arvutada nendega. Nüüd vaatame lähemalt neid erinevad tüübid. Esiteks kuupvõrrandid. Need tulevad ideaalgaasi valemis, aga nad võtavad arvuse reaalsed molekuulide omadused. Näiteks nad võtavad arvuse molekuulide mahtu ja atraktsiooni, mis esineb molekuulide vahel. Siis näiteks siin esiteks on ideaalgaasi valem. Ja siis järgimine olukuvõrrand või esimene olukuvõrrand reaalgaasile või van der Waalsi võrrand. Ja siin me näeme, et on parameeter B, mis võtab arvesse molekuulide mahtu. Molekuulid ei ole punktid, nad võtavad mingi ruumala seal süsteemis. Ja siis kui sa tahad arvutada mahtu, mis on olemas molekuulide liikumiseks, sa pead maha lahutama molekuulide oma maht. Ja siin on samuti teine termin, mida van der Waals lisas. See A-parameeter kirjeldab või on seotud molekuulide vahelise abstraktsiooniga.
ja sa võid näha, et kuupõrandid on erisi arendatud. Näiteks oli Suave Redlik Wongi valam, see lisas siis alfa-parameeter ja tegi natuke keerulisemaks, et see sobiks paremi või annaks paremad tulemused. Samuti Peng Robinson, nad kasutavad samasugust lähenemist, eks ole, ne on ka see A ja B parameeter, nad defineerivad võib-olla seda natuke teiseti, nad lisavad võib-olla seda alfa-parameetrit, nii et võib kirjeldada paremini palju erinevaid kaase. Ja hiljem on ka vaja arvatud assotsiatsiooniga kuupõrand. Siin nad on lisanud suur avaldis, mis võtab arvesse assotsiooni mõjud molekuulide vahel. Inglise keeles on see Cubic Plus Association. Ja see osa tegelikult tuleb saftevõranditest, et nad on proovinud võtta arvesse või kasutada neid asjad, mis on toimunud teiste olekuvõrandite puhul ja rakendada neid kuupõranditele, nii et see võib paremad tulemused anda. Järgmisena vaatame empiirilised seosed. Ja neid ei põhine teooriale. Tavaliselt lihtsalt võetakse erinevaid algebraalisi avaldisi või osi ja siis pannakse neid kõik kokku või liidetakse neid kokku. Ja kuna sa saad liita nii palju kui on vaja, sa saad väga täpselt omadusi arvutada. Näiteks kõige lihtsam või kõige esimene oli võib-olla virjaalvõrand. Ja siin on võimalik näha, et see on sisuliselt polünoom, et lihtsalt võetakse erinevad terminid ja siis mahu erinevale astmele. See oli võib-olla esialgne, see oli lihtne, see sobis gaasifaasi jaoks, aga ei olnud nii täpsed tulemused. Ja siis hiljem on arendatud keerulisemaid variandid, näiteks see Benedict Webb-Rubin valem. Ja hiljem on arendatud ja isegi keerulisemad võrrandid. Neid kutsutakse mitme parameetrilisteks valemiteks või võrranditeks või Helmholtzi võrranditeks, sellepärast, et tavaliselt nad arvutavad mitte rõhk, vaid Helmholtz energiat. Ja sa või näha, et siin on mitu erinevad parameetrit, mida nad võivad sisaldada. Tihti ühe aine jaoks on spetsiaalselt koostatud seda võrrandit ja leitakse just neid terminid, mida on vaja selle konkreetse aine jaoks. Sellist tüüpi valem kasutatakse referents olekuvõrrandite jaoks, näiteks vee jaoks või õhu jaoks, kui on vaja teada referents omadusi, kasutatakse seda olekuvõrrandit. Need olekuvõrrandid võivad olla isegi täpsamad kui mõõtmised. Aga nagu sa või näha, need on keerulisemad ka. Tavaliselt tööstuses ei arendata neid ja need on ainult ainetele, kus on juba palju andmeid olemas ja on hästi teada, kuidas aine käitub. Safti valemid on tulnud hiljem kui kuupõrrandid ja need põhinevad statistilisele mehaanikale, siis ne on mingi teoreetiline põhi. Ja need arvutavad Helmholtz energiat, mitte rõhk. Ja sen sellepärast saad teisi omadusi arvutada Helmholtz energiat, kui sa lihtsalt võtad õiget osatuletist. Ja valemid koostavad erinevates osades ja iga osa kirjadab mingi molekuulide vaheliste mõju. Siis näiteks vaatame seda alkuperäis safti valemit. Ja siin on esimene terminis on segmenti või osa termin. Ja saft kujutab ette, et molekuulid on sfäärid. Ja see esimene termin kirjutab, kuidas näiteks kõva pall või kõva sfäär käitub. Ja siis siin on ketta termin või chain termin. Ja see kirjutab, mis juhtub siis, kui on mitu palli koos või sfääri koos. Ja siin on assotsiatsiooni osaga, mis kirjutab näiteks oharühmade vahelisi sidemeid. Safti valem on ka erisi arendatud. Kõige populaarsem on PC-saft ja see on perturbed chain saft. Ja selle valemi järgi molekuulid ei ole lihtsalt sfäärid, vaid koosnevad mitmest sfäärist või sfääri kettastest. Ja sellepärast, kui me vaatame, on see hard chain termin. See kirjutab, kuidas näiteks lihtsalt kõvad pallid või kõvad kettad käituksid seal ja kuidas nad põrkuvad kokku. Ja siis on seal teine termin, mis on dispersion. See kirjutab, kuidas seda attraktsioon, mis toimub molekuulide vahel. Hiljem on lisatud erinevad või lisaterminid, mis kirjutavad teised mõjud või attraktsiooni, mis toimuvad molekuulide vahel. Näiteks on assotsiatsiooniga PC-saft, see on siis kui on näiteks hydroksuurühmad või amiinid. Siin on ka polaarne PC-saft või PCP-saft, see on siis polaarne termin, kui on näiteks molekuul, mis on polaarne. Ja on ka isegi pakutud alja elektrolüüdile PC-safti valem, ja siin on lisatud üks ioonitermin. Nii et sa saad kirjutada isegi lahusid, kus on ioonid ka. Ja iga osa sees on mitu keerulisvalemid. Ja sellepärast seda ei ole nii lihtne ise kirja panna või kasutada. Ja tavaliselt kasutakse valmis kirjutatud programme või skripte, et arvutada safti olekuvõrrandiga. Ja vaatame täpselt, kuidas sa saad arvutada või mis tööriistad on olemas nende erinevate olekuvõrrandite jaoks. Siis kui sa tahad ise arvutada, näiteks Excelis, või mingi Pythoni skriptis, sa saad teha seda kuupõrandiga.
teistega sa võid ise kirjutada loomulikult need valemid empiirilise seose jaoks või sahte jaoks, aga see võtaks päris palju aega ja tavaliselt ei tehta. Sellepärast, et on valmis lahendused juba olemas. Näiteks NIST-i webilehel on võimalik leida empiirilised seosed palju ainete jaoks. Ma näitan seda, sa lähed lihtsalt nende webilehele ja siin sa saad valida näiteks erinevad ained. Siin sa saad valida isegi ühikud, mida sa tahad. Sa saad öelda ka, kui sa tahad külastunud oleku parameetrid, ehk kui on kahefaasiline. Ja siis sa saad sisse panna neid tingimused, mida sa tahad, näiteks temperatuur ja rõhk, ja siis arvutada seda teist omadust selle kaudu. Nii, et kui sul on näiteks mingi reference väärtus vaja või tahad lihtsalt kiiresti kontrollida, sa saad sealt NIST-ist võtta seda. Aga üks paremaid võimalusi, kuidas arvutada olekuvõrranditega, on kasutada Pythoni mooduleid. Mitmed on juba kirjutanud koodi nende erinevate olekuvõrrandite jaoks. Ja kui sa oskad isegi ainult natuke kasutada Pythoni, sa saad rakendada neid mooduleid ja kiiresti leida parameetrid, mida sa vajad. Näiteks üks, mida ma soovitaksin, on CoolProp. Ja seal on kuupvõrrandid ja seal on kõik need samad empiirilised seosed, mis on NIST-i webilehel. Nii et kui sa tahad näiteks arvutada mitmel temperatuuril või pead mingi 100 punkti arvutama, on palju lihtsam teha seda Pythoniga, kui see, et sa pead sisse toksima seda webilehel. Ja samuti on üks PC-safti moodul, mida ma olen ise arendanud, mida te saate kasutada, kui te tahate arvutada PC-saftiga. Lähi tulevikus peaks tulema CoolPropsile ka see PC-safti valem, nii et selle mooduli kaudu peaks olema ka võimalik arvutada PC-safti olekuvõrrandiga. Ja loomulikult on ka protsessisimulaatorid. Protsessisimulaatoritel on oma termodinaamika paketid ja nende sees on hunniku erinevaid olekuvõrrandid ja teisi mooduleid, mida saab kasutada. Enemus nõuavad litsentsi. Võibolla kui sa lähed tööle ettevõttes, on juba selline litsents olemas, tihti mitte. Sa võid leida ka tasuta variante. Üks on DWSIM või D2VSIM ja seda saab tasuta kasutada, et on seal sees sellised valemid või olekuvõrrandid. Ja järgmises videos ma näitan natuke täpsemalt, kuidas sa saad kasutada neid Pythoni mooduleid arvutamiseks.